ntais no na, es cas yuav ruam loj li, niam txiv sib ceg xwb es cas yuav mus noj tshuaj tuag no. Koj ruam los koj ntse ua cas koj yuav mus noj tshuaj? Yus niam yus txiv sib ceg xwb, es yus mus noj tshuaj dab tsi? Los yog tias koj tus hluas nraug muab koj tso koj thiaj khiav mus noj tshuaj? Los yog dab tsi tiag ua cas koj mus noj tshuaj zoo li no? Peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg xav hais tias yuav mus noj tshuaj tuag. Yog hais tias mob tuag no mas twb yuav kuv pom lawm, tiam sis yog niam txiv xwb ua cas koj tsis hais koj niam koj txiv kom nkawd sib hlub es koj yuav mus noj tshuaj? Koj noj tshuaj es koj niam koj txiv nkawd yuav tig los sib hlub no los? Koj mus koj lawm koj niam koj txiv nkawd sib cav sib ceg, nkawd sib ntaus sib tua tom qab koj puas pom, koj puas paub hais tias nkawd yuav sib hlub no mas? Koj ua li koj es koj xav hais tias yuav yog ib qho zoo lawm, tiam sis nws tsis yog ib qho zoo rau koj. Koj xav hais tias koj niam koj txiv nkawd sib ceg xwb, koj tsis txhob muab tej teeb meem ntawm koj niam koj txiv coj los ua rau koj tus kheej, es koj txov koj txoj sia lawm koj niam koj txiv ne yuav ua li cas? Koj niam koj txiv kawg poob nyuj poob twm poob qaib poob npua rau koj, thaum nkawd nta koj lub ntees tag lawm, nkawd haj yam muaj teeb meem loj tshaj qhov koj nyob ua tib neeg ne. Koj yuav hais koj niam koj txiv, koj yuav hais koj niam koj txiv kom koj niam koj txiv tsis txhob sib cav sib ceg. Yog koj tib zoo qhia koj niam koj txiv, twb yog koj niam koj txiv yuav tig rov qab los hlub nej cov me nyuam, tig rov qab los sib hlub zoo li qub dua. Tiam sis mas qhov no koj xav tsis yog hauv kev lawm me ntxhais. Thov kom koj ua tib zoo xav mas tsis txhob mus muab tshuaj coj los noj zoo li koj. Nws tsis yog ib qho zoo rau koj mas. Txawm koj mus txog pem ntuj los tej zaum koj ntaub noj ntawv haus tsis tau tag, koj tseem yuav mus tsis tau kawg na. Kuv tsis muaj kuv, nej thiab kuv hlub nej.